Non malom Assam along Jasimet Karbianglong district ang Kangrakia Hormukine Pardun Ronapi Kedamtang Jakoni Pine Korni Lit Hota Khatkhati along Gram phokep hini tokbor kethom throk kelongpong Khatkhati police station kaparlo joy pen birta kelong tengpen Khatkhati group center athing nolong raikom sai khila pen CRPF atum kirika khorwa sai kedeng bomahur ihum auto along honthe me heroin kineplong Kineblong check a auto lake AS09AC 4526 along kiritarli basai kedenga hotsi sabona home pli longpon kelongpon lo sabona home along kaddo kawe gram phokep hinira tokbor kethom throk an longpon bangso along kacherab dun banghini tuma phansata me nep ingnang pon check kachingnang check banghini lake hojai district Kaki police station kaparlo Kaki Tonggia arong amikar Miraj Khatun achor Sangpi Sofia Khatun artanikan tike prakho lapen Miraj Ali asupo Mahibur Ali artanikan ingor rakho pusi panthekpong Bangso a heroin kine ponahut bokajan SDPO John Das APS Ben Kapatir piponalong Khatkhati OC SI UB Raju Dwara Khatkhati PS staff lapen C20 CRPF camp bokajan atum cherap chiturun Bokajan penananterang Karbianglong